Quédate para que me acompañes en el día de hoy a hacer un locrio de pollo con vegetales y habichuelas guisadas. Esto fue lo que hice de comida. No sé, pero a mí me encanta el locrio. La verdad que sí, con habichuela y una ensaladita, sea de verde o sea de codito o de papa, lo que sea. Y unos plátanos maduros fritos. Excelente. Y usted, si le quiere agregar algo más, ya sea un jugo o lo que sea, también bienvenido. Pues esto fue lo que hice en el día de hoy, señores. Ya saben. Aquí ya se había secado y comencé a hacerle la montañita para taparlo como me enseñaron, como me enseñó mi mamá. Así que feliz fin de semana. Nos vemos.